Tha Ròdol suidhichte aig bonn Eilean na Hearadh, tha uiread de dh'eachdraidh falaichte anns a' bhaile seo. An-diugh anns a' bhaile agam, tha mi a' dol a shealltainn dhuibh an Eaglais Ròdol, agus na buncairean a chleachd iad nuair a bha an cogadh ann. Tha Eaglais Ròdol aig cridhe a' bhaile againn. Tha i air a bhith an seo airson ùine mhòr, bliadhnaichean is bliadhnaichean. Ma choimheadas tu faisg gu leòr, 's urrainn dhut lorg flùr agus cridhe sa bhalla-cloiche. Tha iad ag ràdh gun do chuir fear òg an cridhe briste sa bhalla nuair a bha a chridhe fhèin briste. Tha uiread de dh'eachdraidh mun eaglais agus mun bhalla san eaglais, agus fiosrachaidh mu na daoine a tha air an tiodhlacadh an seo. Is dòcha gu bheil e ceart caran eagalach, ach gu dearbh, tha an eaglais na àite far am bi mòran bhanaisean a' tachairt. Phòs mo mhàthair agus m' athair an seo, taobh a-staigh na h-eaglais. Tha an sealladh bhon mhullach iongantach. Chan urrainn dhut a dhol timcheall a' mhullaich taobh a-muigh, ach ma choimheadas tu a-mach na h-uinneagan, chì thu Ròdol gu lèir. Air ais, nuair a bha an dàrna cogadh a' tachairt, bhiodh iad a' cleachdadh nam buncairean seo airson daoine sa bhaile, oir chì thu gu bheil na buncairean duilich a lorg san fheur. Bha e sàbhailte dha muinntir Ròdol suidhe anns na buncairean seo. Mar a chì thu, tha bòrd ann fhathast bhon uair a bha an cogadh a' tachairt. Ma thèid thu gu na bàidh, gheibh thu barrachd buncairean agus fasgaidhean a bhiodh iad a' cleachdadh aig àm a' chogaidh. Tha e dìreach a' sealltainn, ma choimheadas tu gu dlùth air Ròdol, lorgaidh thu mòran.